Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Emergency All Camp Reporter Group or mutobar koumor millotor danicmon akolmon hozorot ol. Aziya 4 tarík, 5 mac, 2024. Yiántu ekkán kilip sibi dóiya. Zibá añár aziz muhtaram Saudi Arab tún ek háji sáheb, zibá Daktor Bocír sáheb, beggúne sino. Allah pak tamam Rohingya bái bondú ólore, somosto Muslim ummare asmani bola, zomini bolattú hefazot gorouk, amin. Baki ziyán 9 minit 10 sekend kilip yíanor barot aññí kissú musolsol hotá hoibolla sair. Zodiyó gunágar, kintu millotolla hámaká beggúne báfi hísafe aññí kissúta báfi. Zodiyó akolot, somazot, elomot hár dike homti asé. Yiántu Daktor Bocír sábe hoódde somosto Rohingya beggúnore hétab gorí Mog bagir sáñt dibolla. Búl no goittó hoór. Aró 50 bosór durot tolat fori zaibou yián hoór. Accá, yiántu Daktor Bocír sábore ekkán sual goittám sair. Añár aziz muhtaram Daktor sáb, Mog bagiye eén hono diklar Rohingyar muntu raikké kiná ze tará kómotat aiyónor ba endilla hono agreement goijjé kiná ze Rohingya Arkani, Rohingya Arkanor zominor foidaic, Rohingya Arkan decór, sutorang tará nationality-r joggo, taráre nationality diya zaibo, endilla hono cukti onorár loi óiye kiná? Kiyá onorá Mog bagir campaign-ot laimmó, alhamdulillah, buzílam. Ar eéso zibá Mog bagir loi add óiyore military marer, taráu endilla hono agreement goijjé kiná? Nogoré. Rohingyare mani loibó de endilla hono agreement nái. Ehón hotá edde CRPH, NUG ba aró kitara kitara ziín tin asé. Toh iín beggún loi, iín beggúnor icárai Rohingyar siyasotdanor namor uore zebá zará Rohingyare military no zaiyóre Mog bagit zaibolla buliyóre campaign goijjé, itaráttu ki document asé? Mog bagi kómotar mosnodot boile Rohingyare fúañre loiyóre ze dec goríbo, dec gothón gorónor cómoi ze Rohingyare fúañre rakíbo, ar Rohingyare ze propaganda gorí no maribó, dec sádin ónor fore ze Rohingya beggúnore abar doloboddó óiyore hótom gorí no felaibó, yíanor document ki? Acá gorí nái, acá gorí nái. Aiyó abar. Rohingyar fura zindigit 75 bosór, tar sáite beci hom. Zeéñttettu Rohingyare genocide gorér. Añára onora zodi hísab lagai, hagoze kolome, hará Rohingyare genocide beci goijjé? Añára zodi onora hísab lagai, Moge. Zodi onora hoibá nái zani military goijjé, militaryr bútore becir bák, ortát cóte 80% Mog, cóte 80% Mog military, báca Mog, feti Mog, forulla Mog, bideci Mog, zuún Arkanor bútore zaiyóre tará Rakhain buli hoiyóre namkoron gorí, Bormar militaryr moiddé dhuki, Bormaó taráre zotázoto bekufi gorí loiyé, nizor afun buijjé dé, taráu motti fúza, itaráu motti fúza, ei hísafe itaráre afun buzí loiyé. Tobe éçe bútore Rohingyare az foijjonto genocide gorí aiccé dé, genocide goríbolla campaign goijjé dé hará? Genocide goríbolla campaign goijjé dé Mogor dhoóñr dhoóñr cóksiyot buli hoiyóre zuún Mogor leader ól asíl tará, ar ei Mogor zuún military, militaryt goillíl, tará Rohingyare azibon genocide gorí aiccé. Osíkar goríbar kissú nái. Somosto Rohingyar fara 2012, ar yar age to aséi. Rohingyare zoto haçi faijjé, zoto mari faijjé, biyagín Moge. Lamba lamba kiris loi, gór furadon, fara furadon, Rohingyar maa boinore rape zena goron, hará goijjé? Zodi hoódde military, fúañre to Mog asíl. Mog military. Añára yíano fúni aiccí, onoráu fúinno. Rohingyar forde bocor zará biyagúnottún ziníc yían foriskar. Borma zat zibá, íba musúlmanor hañsé endilla mikká gorí táito. Kintu Moge taráre bare bare dúha golai di di, ei terrorist Mog, uúne Rohingyare azibon genocide goráiye. Ó, añí Daktor Bocír sábore hoitám sair, Arkan State zodi Mog, Rohingya biyagún zodi Mog bagit za, Arkan State sádin óile Rohingyare ze kómotar mosnodot rakíbo, yíanor document ki? Zodi hoódde dhokument nái, one yián hoibán de aññí zani, militeri rakíbo de yiánor dhokument ki? Tobe aññí yiántu yián hoiyúm, ze Moge militerire hátot loiyóre, Bormar militerire hátot loiyóre Rohingyare jenosaid goijjé, ontoto ehón fala aiccé, somosto Rohingya biyagún militerit hissá loi, Arkanor bútore oinno tonzim asé dóile, ARSA asé dóile, íbat hissá loi, terrorist Mog fiçonor cómoi aiccé. Aññí yián hoiyúm. Kiyá Rohingyare azibon jenosaid goijjé de ei Moge. Rohingyare azibon jenosaid goijjé de ei Moge. Ar ze Rohingyar átor moiddé ekkán doó suri foijjonto rakíto no de, ei terrorist Mog. Ar terrorist Mog, Mogor zun fuain suain militerit goillil, militeri Mog. Une Rohingyare din bodin jenosaid gorí ekkán mas basíbolla doó foijjonto górot rakíto no de, endilla kutta Mog, kutta Mog bagire ze soport dibolla hoilán, one lekáfora goijjón hoódde manúic. Bála, yián onottú hámaka rait asé hoibolla. One ziyán bála buzí hoiyón, yián hámaka añáráre arekkán tokorir lamai diban buli añára acá gorí. Tobe añára ziyán dekír, yián óiye de Rohingyare zehetu dóitte dóro yián aite aite sai yián ai Rohingyare government sorkar ó Rohingyare nationality no de, Mog bagir saidot gile Rohingya mari há, ar one yiáno hoiyó ze Rohingya zodi militerire sáñt dóito gile somosto Rohingyare hámaka mari félaibo endilla hobbar declare diye. Tóile ze Moge endilla declare di fare, e Moge maijjé yó, abar muúmikká dec gothon goríbo de cómot Rohingya biyagún hótom no goríbo de yiánor dhokument ki asé? E hotálla añára tamam Rohingyare organize yián gorí de ki, somosto Rohingyar nojuwan foicáwala, ar somosto Rohingyar nojuwan zará maroinna moroinna, biyagún dui forik ói, ek forik militerit hissá lo, ar ek forik Arkanor bútore ARSA tonzim asé dóile, íbat hissá lo, terrorist kutta Mog bagi nura, Mog ó Mog bagi Rohingyar afon noó. Añára yiáno zani, onoráo zano, Banglar Hill Tract elaka ziín asé, inor moiddé zoto faári asé, zoto bezati asé, Kiristan miconari, zota zoto thiañ hóros gorí, ei faári íinore Kiristan banaiyé dé, endilla Kiristan íino Mog bagir fúañre. Ar Mog bagir átot ottadúnik zoto ostro sostro sojjito Amerikar banaiyé. Ki buzíla? Ar endilla Arkanor faári ziín asé, íinoreyó zota zota Kiristan miconari mehénot gorí, únoreyó Kiristan banaiyé, endilla faári ziín asé, íino Mog bagir bútore Kiristan. Ki buzíla? Tóile odúr bobicót Rohingya Bangali dui zate jenosaid háde ziníc yián añára dekír. E hotálla añára yián hoiddé ki, ontoto proyozone Rohingya Arkan State loi no faillé yó, Bormar andare tákok, tarforó terrorist kutta Mog bagi Arkan Stateor komotar mosnodot boiyé dóile Rohingya Bangali dui zatolla jenosaid asé. E hotálla onorá hoito Mogor fokké organize goillé gorít faro, tobe añára hárdom hár thaim Bormar militerir ziyán fokké organize ar Arkanor bútore ziba ARSA asé buli hoddé fúna zar, íbar fokké Rohingyare zaibolla hoóir, kiyólla hoóir, Rohingyar bálaiyilla. Onorá bálai deikko dóile yiáno añáráre buzái do. Moge az foijjonto Rohingyare mani no lo, Arkan State ziyán yiánore aste dire Bormare dhoilla bodhoilla kubuddí di, háraf buddí di Rakhine State banaiyé. Rakhine State banaiyé. Otoso yián Arkan State. Yián Arkan State. Aziya Arkan State ziyán Arkan Army nam diyé dé Musolmanor dilot golibolla terrorist Mog bagir motolob háraf. Taráttu nam diyon accíl dé Rakhine Army. Tará nam diyé dé Arkan Army. Musolmanore dúka dibolla nam diyóre yó. E hotálla añára zetodin foijjonto zane basi así, etodin foijjonto Rohingya millotore yián hoiyúm de ki, tuáñra militerit hissá lo, ar Arkanor bútore ARSA organization asé dóile, íbat hissá lo, abodon honodin terrorist kutta Mog bagit tuáñra hissá no loiyó. Añára hárdom, hár thaim zatire hotá yián hoiyúm. Te hotálla one ziníc yiáno héyal goró, címana border, ek saidottú ARA accíl, ar ek saidottú RSO, e címana borderot accíl, Banglar címana borderot accíl, ar ek saidottú ARA organization accíl, ar ek saidottú ARSA namor uggwá organization, zodiyó tará búl goijjé bare bare, kintu Arkanor bútore zota zota tará doloboddó óiyore ham goríbo de yián millotore bare bare deháiye. Zodiyó onorá biyagúnor dabi militeri tuillé, zodiyó formanó onorá muúntu pec goríba dá hoi fari, tobe bohú hékmot asé ere. Accá, ehón ei ze címana border ziyán aziya clear gorí dilo onorár RSO ye, Rohingya Solidarity Organization, ei ziba sur organization ziba Mog bagir loi add óiyore aziya ARA r moto tonzim hótom gorí dil, Mog bagir goddana bolai diyé. Ar ARSA buli hoiyóre dhoilla bodhoilla Naf nodit zaiyóre ze ostrobazi goríl, Mog bagir goddana bolai der. Yíanor haroné aziya Busidongor jenosaid. Ehón nuwa gorí Arkanor bútore zin Moge jenosaid gorér, RSO-r meherbani, onorár moto dhaktor hozorot ólor meherbani. Kiyá? Onorá zatire organais goródde Mog bagi goríbolla. Ehótolla añára hár dom hár thaim hoiyúm zatire, ze tuáñra militerir paáñçot táko, militeri tuáñrar hátiyar der hátiyar lo, ar militeri tuáñrar sohozugita goródde óile sohozugita lo, zodiyó militeri jenosaid zin goijjíl ín Moge goráiye, militerir bútore zun Mog bagi tará goráiye. Militerir bútore zun Mog militeri tará goijjé. Ziníc ín esposto añárar moto foriskar. Ei ze zedin gáñthi dhoóñr dhoóñr kentonment eri di di zagói, hará eri di zagói de, Bormar militeri eri di zagói de, náki Mog militeri zun Bormar fuañra asé, Mogor fuain, náki únor harone zagói foré de? Tóile dec haré dito sar? Yar age zibá Tumin Naing buli hoór, e terorist Mog bagir terorist sontrasi, Arkan Armi terorist Mog bagir sontrasi zibá Tumin Naing buli hoór, e teroriste yar age yó bibinno lekcaror moidde hoiyé Ruáingare Moge mani nolo. Ki buzíla? E forulla, íte óto ki nam zani Arkanor Mog no, íte óto baárgua. Te endilla forulla zun asé, unore onora sohozugita goríbolla hoór. Tobe Arkanor bútore zará rait din mehénot gorér, tarár birudde onorár organais. Allah pak onorár buzíbar toufik douk. RSO zará asé, RSO loi zará ed óiye, manúic un ekcuali gumra manúic. Akol nakes. Akol nakes. Zodi hoódde no, akol nakes no, Mog bagir fuañra, táile lab asé de, lab fín añáráre age buzái do, kilip lamaiyóre. Ei lab, ei lab, ei lab, yián lab óibo, yián lab óibo, yián lab óibo, endilla lab ín buzái do. Zodi buzái do, ódde óito gile, militerir fuañra táile ki lab óibo de yián tohón añára buzái dim. Hotá no buzó, zodi hoódde Mogor fuañra táile ódde lab hottú, ódde jenosaid goríbo, tóile militerir fuañra táile ó jenosaid goríbo. To tar saite Ruáinga dui saidor mair háito. Ek saidottú Mog, ú Mog bagir fiça háibo, ar ek saidottú militerir fiça háibo, en toinno fare, Ruáingattú faáth uggúa luwa foribó. Zodi hoódde faáth íba gal óito, dec sádin óde faáth uggúa asé, honnúa Mog bagi faáth, ette Ruáingar amó zaibo, salo zaibo. Ruáinga Bangali dui zate jenosaid háibo tohón. Añára yián dekír. Ruáingare ze dec sádin ónor fore, ei terorist kutta Mog bagiye ze kómotar mosnodot fuañra rakíbo, yiánor dokument ki? Bormaye rakkíl né? Zodiyó hoddin rakkíl, fore kromannoye aste aste beggún hótom goijjé. Goráiye hára? Terorist Mog, ú Mog bagi. Ehótolla añára abodon zetodin córilot zan asé, etodin Ruáingare yián hoiyúm de ki tuáñra honodin Mog bagi no goríba. Terorist Arkan Armi namor terorist Mog bagi zibá asé, íbare honó Ruáinga sáñt no dibi honodin. Zodi agor diyós de óile bulot tábi. Ar Ruáingar bibinno farattún Moge zin, Mog bagiye zin Ruáingar nojuwanon dóri loi zar. Incáallah, ói din beci duro no, musolmanor feçottú aiyé de fuain. Incáallah, ei terorist Mog bagir hátiyar loi Mog bagi thikibo incáallah Ruáingar nojuwan ókkole. Ehón ana kéla. Ruáingar nojuwan zará militerit giyé, hátiyar faiyé, trenin far, fil far, alhamdulillah, ze Ruáingar átor moidde ekkán dó foijjonto rakíto no de terorist Moge, Mogor, ei Mogor militeriye, aziya Borma militeri zará asé, ítara Ruáingare bukot ouzali óiye, yián cúkuriyar hotá. Zodiyó one propaganda buzór, háraf buzór, buzíle buzó, tobe añára buzídde Moge propaganda gorér, onora hoódde militeriye propaganda gorér, Ruáinga hon saide zaibo? Mog bagir saide? Tohón militeriye no maribó de yiáne biccác ki? Militeriye mare fán gorí gorí, militerir bútore zun Mog bagir dalal asé, Mog militeri asé, une to tohón Ruáingare thikibo. Ruáinga hoikká zaibo? Ehótolla añára tamam Ruáinga aza hozorot zará asé, tarare hár dom, hár thaim hoóir, tuáñra somosto nojuwan biyagún dui forik ó, ek forik militerit hissá lo, ar ek forik Arkanor bútore ARSA asé de óite gile, ar ek hissá ARSAr moidde zai hissá lo. Dui torfe trenin di ostro hátot loi kutta Mog bagi hotáo Arkan state-ottún, hóbordar. Ar RSO zibá terorist guruf, 50 bosór zatire duka diyé, ulama biddec, dhormo biddec, Islam birodhi organization, Kuran Sunna birodhi organization, Awam marha organization, ei zibá terorist marha organization, ibá hótom gor Ruáinga, ibá Mog bagir dalal, ibá Yahud Nasara tangla koinna kutta organization. Ehótolla honó Ruáinga RSO no goríbi, Mog bagi no goríbi. Proyozone Ruáinga dui forik ói, ek forik militerit za, ar ek forik proyozone Arkanot ARSA asé dile ARSAt za, kintu Banglar simana bordaror moidde honókiye ARSA no goríbi. Kiyá? ARSA hoó de organization ibare Bangladecot wanted gocona goijjé. Ehótolla honó Ruáinga Banglar simana bordarot ARSA no goríbi, ARSA Arkanot asé de óite gile behétor andazot tuáñra eçe hissá lo. Allah subhanahu wa taala buzí amol goríbar toufik douk. Búl hoiyí de óite gile oboicói onora izzot ehteram goríyore añáre kissú buzáibar, hoibar, kilip lamaibar odikar asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.